Stoimy przed Pałacem Myśliwskim w samym centrum Mokrzyszowa, w miejscu, w którym rozegrał się najbardziej dramatyczny okres w życiu dr Lilien, okres okupacji. A kiedyś, pisząc o niej artykuł, zatytułowałem ten artykuł "Ocalała z zagłady". I rzeczywiście to miejsce jest miejscem, które pokazuje dwa niesamowicie ważne elementy z życia dr Olgi Lilien. Po pierwsze, ogromną wolę życia, jaką w tamtym czasie demonstrowała, a po drugie, ogromną pomoc, swoistą solidarność ze strony mieszkańców Mokrzyszowa, jaką oni okazali w stosunku do tej młodej dziewczyny. Dr Lilien, jak już rzekłem, przybyła w to miejsce pod koniec 1941 roku. Przybyła z poręki rodziny Szymańskich. Pani Szymańska w tym budynku pracowała, ponieważ tutaj znajdowała się od lat 20. XX wieku szkoła rolnicza. Szkoła rolnicza, która cieszyła się już przed wojną dość dużym uznaniem i funkcjonowała również w czasie okupacji. To było takie ciekawe zjawisko, ponieważ Niemcy już we wrześniu 1939 roku zamknęli wszystkie szkoły średnie, ale pozostawili szkoły zawodowe. To wynikało z faktu, iż chcąc z Polaków zrobić swoistych niewolników, chcieli również wśród tych niewolników mieć tych lepiej trochę wykształconych. Stąd szkolnictwo zawodowe jako jedyne funkcjonowało na terenie Generalnej Guberni. I w czasie okupacji tą szkołą zarządzał, podobnie jak i przed wojną, dr Stanisław Połowicz, pochodzący z Wielkopolski, znakomity znawca spraw rolnych, i on to bez cienia zawahania zgodził się na propozycję swojej nauczycielki, pani Szymańskiej, ażeby przyjąć tutaj panią dr Lilien. I rzeczywiście od końca 1941 roku do lata 1944 tutaj dr Lilien się ukrywała, pracując w rolniczej kuchni, pracując również, jak często było, tego wymagała sytuacja, również w stajniach, które należały do szkoły rolniczej, ale również prowadząc lekcje dla dzieci doktora Połowicza. Doktor Połowicz bardzo polubił dr Lilien, traktował ją jako członka rodziny, zresztą ta przyjaźń przetrwała również i po wojnie. Żyjący jeszcze dzisiaj syn dyrektora Połowicza wspomina, że do końca swojego życia dr Lilien najpierw wysyłała paczki dla rodziny Połowiczów, a potem na każde święta były wysyłane życzenia. Dr Lilien wspominała do dziennikarzy amerykańskich, którzy opisywali przed kilkudziesięciu laty jej historię, o tym, iż 3 razy stanęła tutaj w tym miejscu w obliczu śmierci. 3 razy posądzono ją o żydowskie pochodzenie i 3 razy została wybawiona. Tutaj trzeba wspomnieć, jak powiedziałem, o postawie mieszkańców Mokrzyszowa. Dr Lilien mówi, że w zasadzie prawie wszyscy wiedzieli, kim jest. Wiedzieli, że się tutaj ukrywa. I mówi, że ona podała wręcz liczbę zawyżając, pewnie 2000 ludzi znało moją tajemnicę i żadna z tych osób mnie nie wydała. To zrodziło potem wspomniane już przeze mnie ogromne poczucie wdzięczności. 3-krotnie Niemcy próbowali poznać losy dr Lilien. Najbardziej dramatyczna sytuacja miała miejsce w lecie 1943 roku, kiedy tutaj Niemcy zrobili obławę, zgonili wszystkich mieszkańców Mokrzyszowa w jedno miejsce i wtedy jeden z najbardziej polakożerczych żandarmów niemieckich, Wollmann, który potem zresztą został przez polskich partyzantów zastrzelony, wskazał na dr Lilien, mówiąc: ty jesteś na pewno Żydówka. Wtedy ona wspominała, że była pewna, że to już jest koniec jego życia, ale stanął w jej w obronie ówczesny sołtys Mokrzyszowa Billa, który wyszedł przed szereg, ryzykując swoim życiem, bo pamiętajmy, że Polska była jedynym z okupowanych krajów, gdzie Niemcy wprowadzili prawo mówiące o tym, iż za jakąkolwiek pomoc, nawet za podanie szklanki wody ukrawającemu się Żydowi, groziła kara śmierci. I tenże sołtys Billa wyszedł z szeregu i powiedział, że to nie jest Żydówka, on zna tą dziewczynę, ona jest znakomitą kucharką, która tutaj pracuje i jest potrzebna dla funkcjonowania tej szkoły. Tak uratowała się
dr Lilien. I tak mieszkańcy Mokrzyszowa pokazali w tych czasach pogardy, pokazali, czym jest ludzka solidarność, pokazali, czym jest rzeczywiście postawa braterska. I jeżeli wspomniemy, a trzeba o tym wspominać, dość częste procedery związane z tak zwanym szmalcownictwem, czyli wydawaniem ukrywających się Żydów, to tutaj przykład pani dr Lilien i postawa mieszkańców Mokrzyszowa zasługują na pełne uznanie i zasługują na to, by mieszkańców tu Mokrzyszowa nazwać sprawiedliwymi wśród narodów świata, bo tak Żydzi do dzisiaj nazywają wszystkich tych, którzy w czasie okupacji gdziekolwiek w Europie nieśli pomoc ukrywającym się Żydom. Stoimy przed Tarnobrzeskim Szpitalem w miejscu, w którym pani dr Lilien po zakończeniu okupacji i wojny spędziła wiele lat swojego życia. W zasadzie można powiedzieć, że była jednym z organizatorów życia szpitalnego po tak zwanym wyzwoleniu, czyli w lecie 1944 roku, bo wtedy tutaj zakończyły się działania wojenne i wraz z doktorem starostką i doktorem Wołoszyńskim w zasadzie w trójkę na nowo organizowali opiekę zdrowotną. Pani dr Lilien była tą, która swoją ogromną wiedzę i doświadczenie związane z pediatrią przełożyła na tarnobrzeski grunt. Ją w zasadzie można nazwać matką tarnobrzeskiej powojennej pediatrii. Ona organizowała w tym szpitalu oddział pediatryczny. Ona również organizowała, i to było nowatorskie, organizowała specjalny oddział tutaj opieki nad matką z dzieckiem. Również trzeba powiedzieć, że w późniejszych latach była pierwszą w zasadzie na tarnobrzeskim gruncie, która wprowadzała szczepienia profilaktyczne dla dzieci, i ten okres powojenny związany z jej działalnością medyczną, związany z pracą w szpitalu, to okres chyba dla tarnobrzeżan najważniejszy. To jest, ja to często nazywam, myśląc o życiu dr Lilien, okres spłacania swoistego długu zaciągniętego wobec mieszkańców Tarnobrzega i okolicy, długu, który wynikał z przeświadczenia, że to dzięki postawie mieszkańców głównie Mokrzyszowa, ale nie tylko Mokrzyszowa, udało jej się przeżyć Holokaust, i w pewnym sensie to sprawiło, że czuła potrzebę odpłacenia za to wszystko, co od ludzi w czasie okupacji, czego od ludzi doświadczyła. Mimo że miała ogromne możliwości, była już przed wojną lekarzem cenionym, znała kilka języków, miała wielu znajomych w krajach Europy Zachodniej, miała rodzinę w Stanach Zjednoczonych, miała propozycję pracy w najlepszych europejskich czy amerykańskich szpitalach, a zdecydowała się wybrać ten mały tarnobrzeski szpital, jak powiedziałem, by złożyć dług wdzięczności dla tutejszych ludzi. I rzeczywiście jej praca przez te pierwsze lata powojenne to wędrówka po tarnobrzeskich rodzinach, wędrówka po okolicznych wioskach. Ci, którzy pamiętają tamten czas, mówią, iż w zasadzie dzień zaczynał się o godzinie 5. Wtedy na piechotę wyruszała pani dr Lilien po to, żeby opiekować się dziećmi. Nie odmawiała żadnej prośbie, oczywiście nie brała za to żadnej zapłaty. Była, jeżeli chodzi o rzeczy materialne, do końca życia całkowitym abnegatem. Spała pod kocem, jej pokój był spartańsko urządzony. Jak powiedziałem, nigdy nie przywiązywała żadnej wagi do pieniędzy. Dla niej najważniejszy był drugi człowiek, stąd bezgraniczne poświęcenie dla tego drugiego człowieka. Najpierw praca w szpitalu, przerwana krótkim okresem, kiedy na znak protestu po wyrzuceniu z tego szpitala doktora Tadeusza Starostki, jednego z najwybitniejszych lekarzy w historii Tarnobrzega, postać niezwykła, warta zresztą osobnego programu, żołnierz Armii Krajowej, kiedy w połowie lat 50. został usunięty dyscyplinarnie z tego szpitala, pani dr Lilien na znak protestu też opuściła ten szpital, ale potem po odwilży 56 roku wróciła i ostatnie w zasadzie lata
Jej posługi to praca na rzecz dzieci uczących się w tarnobrzeskich szkołach. Ostatnie kilkanaście lat to praca w tarnobrzeskim liceum. Miałem to szczęście, chodząc do liceum pod koniec lat 70., miałem to szczęście, że na co dzień widywałem panią doktor Lilię, a czasami zdarzało się, że chodziłem do gabinetu prosząc o taką czy inną pomoc. Do końca swoich dni, jak powiedziałem, działała na rzecz drugiego człowieka, dzieliła się swoją wiedzą, dzieliła się swoją dobrocią i myślę, że gdyby chcieć oddać w jednym słowem czy jednym zdaniem życie pani doktor Lilien, to w gruncie rzeczy można powiedzieć, że to było życie nakierowane na drugiego człowieka. Oddawała całego siebie. Była lekarzem, który nie tylko zasklepiał się w tym, co robi najlepiej, ale była człowiekiem o szerokich horyzontach, namiętnie czytała książki, słuchała wiadomości radiowych, żyła tym, co dzieje się na świecie, zresztą otrzymywała prasę od przyrodniej siostry ze Stanów Zjednoczonych, dostawała prasę niemiecką, w tym również prasę fachową dotyczącą najnowszych nowinek medycznych, a więc to nie był ktoś, kto patrzy jednostronnie na świat. To była osoba ciekawa tego świata, a równocześnie osoba, która cały czas doskonaliła się w swoim fachu i osoba, która była, jak to dzisiaj się mówi, lekarzem z powołania. Taką zapamiętali ją tarnobrzeżanie i jej praca w Tarnobrzegu to, jak powiedziałem, jeden z najważniejszych epizodów, jeżeli chodzi o służbę zdrowia w tym mieście na przestrzeni ponad 100 lat, bo tyle zorganizowana służba zdrowia, tyle szpital tarnobrzeski już ma.